Hwlw Cofillon, Sir Stog, Lawrence Fariog, Lawrence y dwi, ac dwi'n chwarae mandola, dwi'n byw yn Bwrdeithwy yn Chymru, yn Ynys Mon, ac y rhyfyrn ti'n gweld dyma'r ydy y mandola, ac y bes ti'n gwrando rhywun ydy Buisness yn Combat Boots gan The Agonist, y band sy'n fath o trwm o Canada. Ond y band hwn, dwi wedi gael ydy ban y Cymru, dyma ban y fi. A band hwn, dros nesa i ban y Cymru ydy ban y Hwngari. O reswm dwi'n dorys ban y Hwngari achos dwi'n caru Hwngari, ac hefyd achos dwi'n mynd dylanwad gan gyddoriad metro trwm o Hwngari sef dawriad y tuwls o bifning ni borta a hefyd Noel Rock a lot o bandau ar ei gyd. Ond dyr o llaw arall, dwi'n licio bandau metro trwm eraill sy'n dod o rwedded eraill sef yeah, The Agonist o Canada, Cwyd o Filth o Lloegr, a gyfed y Dialwad o Cymru, yey! A gyfed, dwi'n licio elw fiti o Swester. Ac ia, i gorffan, dwi'n mynd y chwarae cwpl, ia, jyst o un darn bach arall o Tuyls o Bifning efo'r can Reménysziget gan Tuyls o Bifning. Reménysziget i dy gael o hwngar gan yn y sgobaidd, achos dwi'n byw yn Ynys Mon, dwi'n galw hwn Reménysziget yn hwngarig sonam yn y sgobaidd, a dyma pan rai o Reménysziget i dy gan ffefr yn y fi, bryf gan y fi, felly dyna ni. Aros munud a patrwm. Cyfeillion, rock and roll, baradwyn, syrthog. Diolch yn fawr iawn, cyswm yn sy'n ban.